Haino hailam sogo khajane taku tai bukhuk songrongno somung channel tin khe tui phaijao ka a bai phulkobi songna haneng ke phadi nailaigira nai na hade ang aro a phone broino kaham kai sui na kha o a hingke gas kap a aro o tabuk sutui ki sari kha mon pore som ki sari nai bajinani bagai a som sutui no bulnai kaham kai awo omo hakai kaham kai bulna nango baja hingke a bising rogo som habna nango kaise a bazaro bo thogo abani bagai kaham kai buli re bainai jotono phone bere bere no bulbai kha na hadiye bahake buli re bai kha bofon koto koto khain rekha nangkha oro duita khairi mano khitung bahai no duita khaimano haipano koto koto khain rekha obono tabuk 15 minute rest tonai tonai ano somrok bisingo habnani bagai bono 15 minute rest tongsine yango fulkobi na hadi bazaro ekdom fulkobi katal katal nongkhor tongai bono kothok o bubarno tabuk saibenai yango thokbo tungkhapa tabuk a baji nagranai a kaini khanya baji siwana koto koto ni bagai kaini khanya baji siwana thok ekdom kutungo a khichun kahanga a srabia ke logi logi no thok kutung nangmani pore khe tai baisa filiri re ding kaino tai kuno srabia ngo a bahakeno tak phirogi naigira nai kachak kachak da angkha nahadi chaksi ingkha tai baisa dige bo bahakeno mufunai nahadi fili naifinai tai baisa dige bo da kachak ingkha nahadi fili re baikha tabuk ti khlaisinai jotono nahadi busuk koto koto kachak ingkha bono tabuk ti khlainai tai kaisano bo haina hai ti khlainai tikhlaman yagulo taisa tai kaisano bo haina hai serpinai tabuk obono bo fili renai tab khitung bo renai khitung no fili re baikha obono bo kachak ngai tikhlainai nahadi kachak ingkha obono bo tikhlaisinai khitung no kha sang baja kora khaya obo haikena tikhlaisinai tai obono bo tikhlaisinai jotono tikhlaibai khe angka tabang o thogono taisa fulkobi no bo kisa serinanai tam bagai hingka kai fulkobi no kisa norom re naono fulkobi gothong bahai thangnani bagai fulkobi no kaisa bahai tongo bahai no rohna bagai thogo kisa serinanai bajiwinanai norok nangkhangkai tui phano ruguinai mano tui kutungo rugui phannai mano kai bahai koroi hingo nahadi fulkobi bo moji kha se kachak khaya kisa moji kha tabuk tikhlaisinai fulkobi no bo jotono baja kachak khaikang kai saya boni bagai nahadi jotono tikhlaibai sinai tikhlaibai kya ang o thogono muisongnai tabuk tejpata kaisano ang rawi rekha kachar tikhai tarpore dalchini rekha elachi tai longki sarui thokutungo rekha tai ani horbo ang kom khaini rekha medium khaiye ekdom hor kom khaini rekha tarpore asta jira ki sari renai asta jira kachak maya gulo tabuk renai hasing risum huljagno renai nahadi hasing risum mosok kathang tai pias ro bebang no huljak obono kaham kai mix khainai thok bai khaiye tai kathang bahai ro hanai hasing risum mosok kathang bahai ro hanai kol yokmang nahadi chaksi angkha ojora o tabuk sutui 1 chamuch renai মশলা রক চাকসি কামপরে দয়না পাউডার 1 চামচ জিরা খায় আধা চামচ রেখা কিসানো আর সংখ্যা হাঁকে দয়না পাউডার সে বেশি দরকার আমপরে মশলা থই 1 চামচ রেখা তারপরে কাশ্মীরি লাল মির্চ নব রেখা 1 চামচ অবনা তাবো কাহামকে মিক্স খানায় আনে হর একদম কম নরংনো আগিব সাও আং নরংনো যদি ন পাউডার মশলা আর না ফোরংকে হর কম খাইরে দিহনাই তাবো নাহাদিও বরগনো মশলা রক যতনো বুলবাই খা কচা খা বনো তাবো টমেটো থাইনি ন আং মিক্সার গ্রাইন্ডার খাইনা মানি নাহাদি অর রে রেখা টমেটো অর থাইनै অবনব কাহামকাই কলনাই টমেটো নব টমেটো বকা হামকে কলমান ইয়াগুলো তাবুক টমেটো সম রেনাই তাবো 1 চামচ কুপ্লুং খাই রেখা তাই আধা চামচ রেখা সম নব তাবো যতন মিক্স খাইছিনাই সম রং নব তাই টমেটো নি সাকনি বতৈ রান রনাই তাই টমেটো গোথং বাহাই নব থাক রহনাই অবাহাকে ন ককলি
nahadi thoka saka tomato ni bwsak ni bwtwi rok ranbaikha thoka saka tabo jorao fulkobi rinai fulkobi no bo mosla rok kaham ke bulna nango beser mosla rok hamna nango fulkobi bisingo aboni bagui kaham ke fulkobi no bo mosla bai bulnai buli koli kholobnai fulkobi ni bwsakni bwtwi no bo nongkhornai abo haike nahadi tabuk bulbai khe tabuk koli bono kholobnai kholobai haino hai khulogoi kol pinai nahadi khulogoi kol khangkai fulkobi moji thangka kisisa seng mahai ingsiwo ekdom moji thangka o jorao tabuk bwtwi kisa rinai bwtwi aswk kwbang rwya obono swngno ri sinai tabuk bono kutugui phaikha hingke rwnai kutugui haikha hingke rwnai kutungna nasingui tongnai hor phul no ri rwkha nahadi kutugui haikhe bugal khai o jorao phon bwrwi no ri sinai tabuk rwui bo hor tabuk khai medium khai ri rwkha hor medium khai ri rwkha tabuk hor medium o tabuk rwui bono tabuk bwtwi phransinai tei bisingni taste rok bo bwtwi o nongkhorbai sinai aboni bagui nahadi ang gas hor off khai rwkha mui bwtwi rankha ekdom gravy wngkha gono wngkha aboni bagui tabuk chai si mangkha cha sinani jora si wngkha jotono munbai khe nahadi ekdom kaham wngkha ekdom kothok tabuk chanani bagui kaisa bati o ang khokchai nasinai bwswk kothok nahadi norok nugui tongkha bwswk thogui tongkha nabo norok no saimano tabuk kaisa bati o khokchai nakha norok jodi no ani channel o kwtalwng tongkha norok ani channel no subscribe khai ridi tai ani video no like di tai share khai di nongni friends tai family rok no norok ni hamjakma ang belai no nango aswk no hambai nahadi jotono kaisa bati o ang tiklaibaka ekdom gravy wngkha mui bwtwi rok bo nahadi ekdom gono wngkha ekdom kothok khakhaio norok buji mangkha na hinui taisa malai phinai haino hai next video